Таӵе адӟиське Сарапул ёросысь Шадрино гуртысь тымет вылысен. Со али юри лэсьтӥськон ужъёслы лазегатэмын. Татысь чыпетсэ быдэсак выльдӥзы. Тымет ёросын тужгес но бадӟымез но, шулдырез но луэ. Яратымон инты чорыгасьёслы но, шутэтскисьёслы но. Озьы ик кулэ тылпу кысӥсьёслы со. Азьвылэз чыпет Совето Союз вакытэ лэсьтэмын вал, чылкак ярантэм луиз. Тулыс кышкытлык вал ни, тудвуэз вормытэк куашкалоз шуыса. Соку тыметлы матысь 100 пала коркаосы ву пырысал, выж но сюрес ву улэ кыльысалзы. Сделана водопропускная труба, укреплено тело плотины, водопропускная шахта, оголовки входные, выходные. То есть работа проведена очень серьёзная. Мы рады, что мы наконец решили эту проблему. Чыпетэз кык ар куспын целевой программая выльдӥзы. Со федераци, элькун но муниципалитетлэсь уксёзэ огазеяса улонэ пыӵа. Огъя 17 миллион манетлэсь трос коньдон кулэ луиз. Та дыре таӵе ик ужъёс Камбарка ёросысь Михайловское черкогуртын мыно. Азьланяз таӵе ик выльдытон ужъёс мынозы Можга, Сюмси, Дэри но Вавож ёросъёсын. Нош вераны ке берпуметӥ аръёсты, куинь ар ӵоже лэсьтэмын ни кык гидротехнический сооружение Вавож но Шаркан ёросъёсын. Нош огъя федерал программа быдэсъяськыны кутскем дырысен, 2013-тӥ арысен, элькунамы тямыс гидроузелъёс тупатъямын. Укмысэтӥзэ Михайловскойысь туэ ар пумозь йылпумъялозы. Со сяна, Удмуртиын «Экология» йӧскалык ӵектосъя ужъёс мыно. Азьланьтӥське Ува но Иж шуръёслэсь ӧрзэс сузян-чылкытатон. Борис Петров, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс».